Il était une fois dans les grandes plaines rougeoyantes du Maasai Mara, une jeune fille au regard ardent et à la volonté plus tranchante qu'une lance. Son nom était Namaru. Namaru avait 16 saisons et depuis l'enfance, son cœur battait au rythme des tambours de guerre. Chaque jour, elle regardait son frère aîné, Landoa, s'entraîner avec les autres Morans, les jeunes guerriers. Elle rêvait en secret d'un jour porter la lance, de courir librement dans la savane et de protéger son peuple. Mais chez les siens, une fille ne devenait jamais guerrière. Pourtant, le destin, lui, ne regarde pas les règles des hommes. Un matin de grande poussière, le village apprit la terrible nouvelle. Landoa était tombé lors d'une escarmouche contre une tribu rivale. La douleur foudroya la famille. Les larmes de Namaru se mêlèrent à la terre rouge. Son frère, son héros, n'était plus. Et dans la nuit silencieuse, alors que les étoiles pleuraient avec elle, Namaru fit un serment. À genoux devant le tumulus de pierre, elle posa une main sur le sol. « Landoa, mon frère, je prendrai ta place. Je protégerai notre peuple, même si je dois marcher seule. » Dès lors, elle se leva avant l'aube et s'entraîna en secret. Elle courait pieds nus entre les acacias, imitait les postures des guerriers, lançait des pierres comme on lancerait une lance. Elle écoutait le vent, observait les lions, parlait aux esprits du feu. Les enfants du village rièrent parfois d'elle, la surnommant « celle qui veut être un garçon ». Mais Namaru n'écoutait pas. Elle sentait le feu de son frère brûler dans sa poitrine. Un jour, en pleine saison sèche, alors que le soleil écrasait la terre et que les ébus s'abreuvaient à la rivière, un rugissement fendit l'air. Un lion affamé, descendu des collines, surgit près des enclos. Le village paniqua, les hommes criaient, les femmes protégèrent les enfants, et là, devant tous, Namaru se dressa. Sa petite lance en main, les pieds ancrés dans la poussière, elle fixa la bête. Le lion bondit, Namaru ne bougea pas. Dans un éclair, elle se jeta de côté, planta sa lance entre les côtes du fauve, un cri, un choc et le silence. Le lion s'écroula. Le village pétrifié la regardait. Ce jour-là, les anciens ne surent quoi dire. Une fille avait fait ce qu'aucun homme n'avait osé. Le vieux chef Osotin soupira. Peut-être que les esprits ont choisi sans nous demander. Mais tout n'était pas gagné. Pour être reconnue guerrière, Namaru devait affronter une épreuve ancestrale, gravir seule la colline des ancêtres, y passer une nuit sans feu et rapporter une plume d'aigle noir. Elle partit sans trembler. La nuit fut rude, les hyènes hurlaient, le vent glaçait. Mais à l'aube, les tambours du village battirent à nouveau. Namaru réapparut, silhouette droite, plume au front, le regard rempli d'étoiles. Les anciens, émus, déposèrent sur sa tête la coiffe de perles rouges des guerriers. La foule acclama, même les plus vieux pleuraient. Ce soir-là, les chants résonnèrent tard dans la nuit, et le nom de Namaru, la fille au cœur de feu, entra dans les légendes. Aujourd'hui encore, lorsqu'un lion rôde ou qu'un orage s'annonce, on raconte à voix basse « Ne crains rien, petite, Namaru veille sur nous ».